Seperti yang kita janjikan pagi tadi, ya, kita akan bersama dalam segmen Elit Rohani dan alhamdulillah sudah pun berada di Studio 4 Kompleks Penyiaran Radio Televisyen Brunei Sungai Akar pagi ini yang mulia Dr. Hajah Masuriati binti Haji Yahya, Timbalan Pengarah Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Baik, untuk Elit Rohani kita, Elit Rohani 3.0, tidak terasa sudah agak lama juga segmen ini bersama daripada musim pertamanya tua sehingga kini saya nyata sendiri mendapat banyak ilmu. Apabila orang berkesempatan bertugas di hari Jumaat adanya segmen Elit Rohani dan hari ini membangun ataupun membina karakter bersama dengan Yang Mulia Dr. Hajah Masuriati kita ni, dan sebelum itu kita disapa dulu. Assalamualaikum, apa khabar Dr. Hajah? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Baik, kita ini akan bercakap mengenai dengan membangun karakter dalam Elit Rohani 3.0. Sebagai mukadimah, kita serahkan dulu bersama dengan Yang Mulia Dr. Hajah. Okey, baik. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Amma ba'd. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wattamin bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pendengar, para penonton di mana saja segmen ini dapat ikuti, insya-Allah hari ini kita akan bercakap mengenai dengan membangun karakter. Perkataan membangun, kita tidak memilih membina, kita memilih perkataan membangun sebab karakter itu sudah sebenarnya memang ada. Jadi kita cuma bangunkan sikit saja. Okey. Satu tajuknya dipilih membangun karakter. Okey, baik. Karakter yang dimasukkan di sini adalah merupakan kecenderungan hati kita ini dalam menyikapi ataupun merespon sesuatu tindakan yang akhirnya nanti akan menjadi satu perilaku. Okey. Baik, dalam perbincangan ini kita ni akan bercakap ataupun menumpukan kepada satu maksud bagaimana kita ni menyikapi pembangunan kita ni punya karakter tu dalam memberi respon terhadap sesuatu. Sebagai contoh misalnya bagaimana kita ni punya sikap kalau misalnya kita ni terjumpa barang, misalnya terjumpa handphone lah misalnya. Bagaimana kita ni punya sikap terhadap barang tersebut? Adakah kita ni akan kembalikan kepada tuannya ataupun kita ni akan ambil barang itu? Okey. Itu satu contoh. Kemudian contoh yang lain mungkin bagaimana sikap kita ni kalau kita ni berada dalam keadaan yang stres? Adakah kita ni akan berdiam diri? Ataukah adakah kita ni akan mengambil wudhu, mendirikan solat, sembahyang tahajud, sembahyang hajat dan sebagainya. Jadi pilihan-pilihan sana tu adalah yang akan menentukan bagaimana kita ni memberi respon terhadap tindakan itu tadi. Itulah yang dimaksudkan dengan tajuk hari ini membangun karakter. Ya, membangun dipilih ya daripada membina kerana kita percaya ya karakter itu sebenarnya sudah pun ada di dalam diri kita ni. Baik, membangun karakter menurut Al-Quran dan As-Sunnah. Mungkin Doktor boleh mengkongsikan mengenai perkara ini. Okey, baik. Sebenarnya sudah lama jadi disebutkan dalam Quran. Sudah ada ayat yang merakamkan betapa pentingnya untuk kita ni membangun karakter. Membina memang sudah ada. Membangunnya. Okey. Sebagai salah satu contoh ayat daripada Al-Quran iaitu surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Daripada ayat 1 hingga 5 ni artinya Allah Taala mengajarkan kita ni macam mana kita ni memberi satu ataupun merespon tindakan kita ni dalam kita ni membaca Iqra, arahan membaca tadi itu. Okey. Jadi selain membaca berarti kita ni diajarkan juga dengan menulis macam itu. Jadi ada beberapa respon tindakan daripada membaca dan kita ni belajar menulis macam itu. Jadi ada tindakan di sana. Okey, selain daripada itu ada juga surah daripada Al-Mujadilah ayat yang ke-11. Misalnya
qala Allah Ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Okey. Daripada ayat ini yang bermaksud Allah meninggikan darajat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan. Artinya kalau orang yang punya satu karakter menuntut ilmu, okey, jadi Allah tambahkan darajat darajat dalamnya menuntut ilmu. Macam itulah. Jadi itu yang dimaksudkan dengan macam mana kita ni merespon karakter tadi tu. Okey. Dan kalau kita ni masih boleh ingat ada satu hadis yang menyebutkan anak bayi kecil ibarat seperti kain putih. Okey. Jadi ibu bapanya lah yang akan mencorakkannya. Sama ada yang akan menjadi Nasrani, Yahudi ataupun Majusi. Jadi sama dia punya anak tu. Artinya kita ni membangun satu karakter di sana macam tu. Tapi melalui berapa inilah macam pendidikan, macam tu ada beberapa perkara lagi lah. Okey. Jadi itulah di antara pentingnya kenapa kita ni perlu membangun karakter. Ya, karakter tu memang sudah ada, cuma kita ni kena bangunkan sikit saja. Tapi dalam hal ini, mungkin kalau untuk orang seperti yang dikongsikan oleh yang mula Dr. Hajah sebentar tadi, kalau kanak-kanak itu ibu bapanya lah yang sebenarnya berperanan untuk membangun ataupun melakarkan karakter mereka ni. Dan saya percaya juga sebagai anak itu ia melihat bercontohkan kepada orang yang lebih dewasa yang mungkin lebih rapat padanya pada proses pembangunan mereka, kerana saya ada membaca satu kajian menyatakan kanak-kanak di dalam lingkungan umur seawal setahun tu sehingga 9 tahun mereka ini umpama sponge. Jadi apa saja yang mereka lihat, mereka nampak dan juga dengar itu boleh menyerap dan akan menjadi karakter kepada diri mereka, antaranya kalau itu Dr. Hajah. Tapi dalam hal ini, apakah antara faktor lain yang boleh mempengaruhi dalam pembangunan karakter seseorang itu? Okey, sebenarnya dalam membangun karakter dia sudah kita ni maklum je lah. Dia ada daripada faktor yang internal, ada pada eksternal, daripada eksternal, sama ada yang internal itu pendidikan tani dalaman ataupun daripada rumah, ataupun daripada luar, ada daripada sekolah, macam itu. Jadi apabila kita ni berada dalam sama ada yang internal ataupun yang eksternal, di sana ada nilai, ada nilai yang kita ni pelajari. Jadi nilai-nilai itu sama ada kita ni akan menyerap terus, akan tani ambil terus ataupun mungkin tani pelajari macam itu. Contohnya, mungkin kalau di sekolah tani mempelajari satu nilai yang boleh membentuk misalnya nilai daripada sikap akhlak kita ni macam tu, ataupun beberapa nilai yang lain. Okey, jadi itu akan kita ni secara langsung mengambil nilai-nilai itu. Jadi terpulang sama ada bentuknya baik ataupun sebaliknya macam tu. Jadi kalau kita ni lihat keadaan itu, artinya faktor luaran itu sama ada ia daripada nilai tadi, contoh nilai. Kemudian sama ada daripada melalui keteladanan. Teladan ni maksudnya kalau generasi sekarang ni ia meneladani daripada tokoh idolanya, ada orang yang jadi idolanya macam itu. Kemudian selain daripada itu, faktor lainnya ialah kebiasaan. Kebiasaan kita ni lah. Kalau sudah boleh bagi contohlah. Kecemerlangan seorang pelajar itu ia adalah atas dasar kebiasaannya sudah membuat persiapan yang awal. Misalnya 3 bulan sebelum peperiksaan macam itulah. Jadi itu yang menentukan membentuk karakternya menjadi orang yang berjaya macam itu. Selain daripada itu, ada juga melalui ganjaran dan hukuman. Ini mempengaruhi karakter jadi sebenarnya. Kalau ganjaran itu ia mungkin boleh ia bentuk hukuman kan. Kalau hukuman ia boleh membentuk seseorang itu menjadi taat. Tapi kalau ia sebagai ganjaran, ia menjadi satu motivasi kepada orang itu. Macam tu. So antara dua tu ia ada pro dan kontra lah. Kemudian terakhirnya adalah keperluan. Keperluan dalam mempengaruhi kita punya karakter pun juga sebenarnya, sebab kalau kita ni melihat untuk mencapai sesuatu, kita ni akan berusaha untuk memenuhi karakter itu dengan membentuk ini macam mana supaya mencapai apa yang kita ni mahukan macam tu. So 5 perkara inilah secara langsung akan mempengaruhi membina ataupun pembangunan karakter itu dengan lebih baik sebenarnya. Alhamdulillah, ya, itulah antara faktor yang mempengaruhi karakter sebenarnya ya. Dan saya tertarik sebenarnya tadi doktor ya dengan hukuman dan apa tadi hadiah. Ganjaran dan ya. hukuman. Baru-baru ini kan kita ni ada mendengarkan ya
berkenaan dengan ramai di kalangan anak-anak ataupun adik-adik kita ni yang mendapat keputusan cemerlang peperiksaan PSR ya. Dan begitu juga sekolah Arab ya. Ibu bapa menjanjikan untuk memberikan hadiah ataupun ganjaran ya kepada anak-anak ini tadi. Dan pastinya ini adalah antara perkara yang kata orang memotivasikan ya dan juga mendorong anak-anak ini tadi untuk mencapai keputusan yang cemerlang di dalam peperiksaan ini, Sarinah ya. Jadi itulah kalau kita dilihat, kalau kita dipandai mengambil sudut ganjaran dan juga hukuman itu, kita ni dapat kata orang membangun karakter anak itu tadi. Itu baru dari satu sudut. Sudut yang lain lagi berbeza lagi. Berbeza. Memang ada pro dan kontranya seperti yang Dr. Haja nyatakan. Kalau kita huraikan pasti banyak pula lagi ya. Tapi sesuatu yang rasanya boleh kita timbulkan dalam hal kita ni juga sebagai Rampai Pagi ini sebagai landasan untuk sama menyalurkan ilmu kepada penonton kita ni ya. InsyaAllah di lain masa nanti. InsyaAllah ya. Asas pembangunan karakter ni sebenarnya apa kan, Doktor? Okey, kita ni melihat dari sudut Islam. Asas pembangunan karakter ni dari sudut keislamannya ialah kita ni kena ada menyikapi satu sikap berdakwah, dakwah. Kemudian kita ni kena ada uswah. Uswah tu maksudnya ada orang lain yang kita jadikan contoh teladan untuk tanya. Okey. Sebenarnya kalau kita ni Rasulullah itulah tadi punya uswah sanatan ya. Okey. Kemudian riadah. Riadah ni maksudnya latihan tubi. Kalau biasa latihan tubi di kelas kan. Tapi ini kalau dari segi melakukan amalan, riadah ni maksudnya perkara yang berat, berat bagi orang yang jarang melakukan. Contohnya bangun tengah malam, mendirikan solat tahajud. Tahajud ni kan agak lama sikit kalau akan menghalusinya. Jadi berjayanya seseorang melepasi solat tahajud itu berarti itu adalah satu kejayaan dalam membentuk karakter dalamannya sebenarnya. Itu dimaksudnya riadah tadi itu. Perkara yang berat dilihat, perkara berat untuk kita ni laksanakan, tetapi andai kita ni biasa melakukan, ia akan menjadi satu kebiasaan dan mudah untuk kita ni mendapatkan hasilnya. Macam insya-Allah. Okey. Baik, yang terakhirnya ada berapa lagi? Okey. Ada selainnya ganjaran hukuman tadi yang saya sebutkan, okey. Kemudian tafakur juga adalah di antara asas dalam membangun karakter tadi. Sebab tafakur ni mengajak kita ni berfikir. Berfikir secara mendalam, bukan berfikir yang luaran. Okey. Kemudian tadabbur. Tadabbur ni kita ni merenungi secara lebih mendalam sehingga boleh menyuntik kita ni punya dalaman itu untuk bangkit. Untuk bangkit dan akhirnya membawa kita ni mengenali Allah Ta'ala dengan lebih dalam. Macam itu. Itu ia punya yang tadabbur lah. Dan biasanya tadabbur ni akan beriringan dalam misalnya kalau orang yang tadabbur dengan tafsir Al-Quran. Kalau sekiranya tafsir Al-Quran itu boleh berjaya memberikan kesan perhatiannya, insyaAllah boleh saja ia akan mendalami ayat Al-Quran tersebut. Okay. Kemudian zikrullah juga adalah termasuk daripada asas pembangunan karakter. Sebabnya zikrullah ni bukan semata menyebut, tetapi zikrullah ni adalah membawa hati kita ni untuk kekal mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya di manapun kita ni berada, hati kita ni sentiasa tergantung dan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang terakhirnya adalah kita ni sentiasa muhasabah dirilah, sebab muhasabah itu juga adalah awal langkah untuk kita ni membangun karakter. Sebab tadi karakter tu ya memang ada. Jadi apabila kita ni muhasabah, sedikit sebanyak ia akan membangun dan boleh kita ni asuh lagi. Dan mungkin secara kesimpulannya ialah membangun karakter ni sebenarnya sangat penting untuk dalam melalui kehidupan kita ni. Sebab ia akan kita ni akan menentukan kebahagiaan kita ni di dunia dan di akhirat. Sebenarnya sesuatu penting untuk kita ni menghalusi dan melihat pembangunan karakter ni sebenarnya juga. Tapi barangkali Dr. Haja, apa juga yang boleh kita ni katakan apabila adakah juga ianya merupakan satu kaitan berkenaan karakter kan? Karakter ni ia boleh berubah daripada mungkin yang baik ataupun kurang baik menjadi baik dan lebih baik. Kaitannya dengan hidayah. Okey, baik. Hidayah ni sebenarnya adalah sesuatu yang kita ni usahakan. Bukan maksudnya hidayah tu kita ni menunggu, orang menunggu, ibarat menunggu buah yang gugur, anda akan jatuh lah. Okay, apalagi kalau buah tu mentah. Kan? Jadi sebenarnya hidayah ni adalah sesuatu yang kita ni usahakan. Bukan sesuatu kita ni cari juga sebenarnya. Baik, kalau boleh saya bawakan satu contoh. Okay. Kebanyakannya para ulama yang terdahulu, dalam kalau orang yang tasawuf, contohnya Imam Al-Ghazali, dalam mencari kebenaran, ia berusaha mencari kebenaran tu.
Beliau mengatakan sebenarnya untuk bertasawuf ni bukan sesuatu yang kita ni pelajari di meja maksudnya. Jadi ia adalah sesuatu yang kita kena usahakan. Kita ni kena sendiri mengusahakan dan macam mana rasanya macam tu. Once kita dapat rasanya itulah dia. Itu maksudnya yang pernah disebutkan dalam Imam Al-Ghazali di dalam kitab Munqidh Ad-Dhalal. Jadi hikmah hidayah ni ada juga kaitannya dengan hikmah kebijaksanaan cara akal atau mengendali juga pada betul. diri badan individu itu. Dan di sini juga kita lihat betapa adab itu kalau kita ni tahu adab dalam umpamanya menuntut ilmu, adab dalam hal-hal yang kita ni lakukan dalam kehidupan, insya-Allah ia sudah akan dapat memperteguh lagi karakter seseorang insya-Allah. Ya, Serena ya. Kita ni sebenarnya berada di penghujung segmen Elite Rohani ini sebenarnya. Saya sebenarnya ingin bertanyakan ni satu soalan kalau sempatlah secara ringkas. Karakter siapa yang patut kita contohi? Okey. Of course kita ni sebagai orang Islam kita ni akan mencontohi karakter Rasulullah SAW. Sebab itu dari segi kesufian baginda Rasulullah mempunyai sufi ulung kita ni sebenarnya. Dari segi kesufian. Artinya apabila sebut kesufian kerohanian artinya berangkumi semua perkara sebenarnya. Okey, baik zahir dan batin jadi baginda Rasulullah itu adalah merupakan uswah hasanah untuk kita ni sebenarnya. Sebaik-baik panduan dan contoh teladan kita ni. Terima kasih Yang Mulia Dr. Hajah, peluang dan juga ruang untuk kami sebenarnya menyumber ilmu, memperkasa lagi karakter kami masing-masing juga secara langsung ni Wali ya. Kita bersama Auda Yang Mulia Dr. Hajah Mas Suryati binti Haji Yahya, Timbalan Pengarah Pusat Penentaran Ilmu dan Bahasa Universiti Islam Sultan Syarif Ali dalam sama membincangkan dalam segmen Elite Rohani membangun karakter. Terima kasih Dr. Hajah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.